Сәлем, достар, қалдарыңыз қалай? Мен көптен күткен бүгін распаковка жасайтын боламын. Бұл бірақ бірінші часты. Сондықтан екінші часты асықпай күтіңіздер. Бірінші част Астана розовая. Керемет. Соленая, күшті. Туркестан сливки. Ренжімеңіздер, мен екі кішкентай балам жағаласып жатып. Бөліп жіберді кішкентай балам бийон. Туркестан плитки. Сейчас кушать песем. Балларм жағаласып кеттім. Мама! Не-не. Мама! Тыныш. Туркестан желтая. И мұғалжар. Мұғалжар. Үйдіңіларым. Енді мелдарды көрсетемін. Бағлан, тыныш. Да. Батучин. Василь Поле. Красавчик. Пашук. Вайлучик. Күтіміздер алда күшті хрустқылар.